senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Enda banci siperdiateken i bas momo arah grup WA-nta. Seh kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, Minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda me pemabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 339, ipandu song leader ras pemusik kita. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Gia melala ndube dahinta, nemba man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe iakap si njayamsa, geluhta pe iakap si njayamsa. Melala gia dahi ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata, si lalem baNa isampatiNa, malem nanamna dirembak ras Ia. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe iakap si njayamsa, geluhta pe iakap si njayamsa. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu Permata enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nugu-nugu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si ipilih e harus mejile rupana, pentar ka, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Daniel 1 ayat 4a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249 ayat 1. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna, temanna pekena-kena bangsana. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap, guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli, si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak-anak si nguda, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 317 ayat 1 ras 2. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng benaken. Paksa tenang enggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata aku neken katana man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icekepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 165 ayat 1. Gundari paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Perbahanen Rasul, Perbahanen Rasul 21 ayat 7 seh 9, iogeken kami secara tunggal. Mari sipepayo pustakanta. Nina, "I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat." Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari sipesikap lebe pusuhta alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, Bapa si la erngadi-ngadi nehken kekelengenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Malem kel ate kami i bas paksa enda. Sebab iatankenNdu denga kami banci ersembah, aminna kami i bas ingan kami masing-masing ngelakokenca. Tapi tek kal kami, Tuhan, Kam reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Maka i bas kami ersembah i bas wariNdu si badia enda, tuhu-tuhu idatken kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Genduari seh me paksana kami guna ngaloken kebenaren KataNdu. Kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami kerinana, i bas peangkaken kebenaren KataNdu e i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Bage pe pengasup kami guna makekenca arah kerina dampar kegeluhen kami. KemahenNdu enggo ersikap guna peseh KataNdu. Pasu-pasuNdu kemahenNdu si meteruk enda, gelah kebenaren Kata Dibata saja ipeseh kemahenNdu man kami kerinana. Ngeranalah Kam, Tuhan, kami enggo ersikap guna ngaloken KataNdu. I bas Yesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Bapa, nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah, e me kap i bas kitab Josua bindu 1, ayat 5 seh ku ayat 9. Bagenda iogeken kami Kata Dibata enda man banta. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam. La ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah. Sabap kam kap si mimpin bangsa enda, guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken. Maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam, ku japa pe kam lawes. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, wari si sendah, anak-anakta Permata seh ku bas umur 73 tahun. Tepatna tanggal 12 September. E maka adi lit kam ras anak-anakta Permata, si sangana rembak ras kam genduari enda, labo salah kataken selamat ulang tahun man anak-anakta Permata. Gerejanta GBKP mereken ruang ras kesempaten man anak-anak Permata, lako banci muat bagin i bas dahin-dahin gerejanta. Bagi si teh ras-ras tahun enda, secara khusus sasaran tahun pelayanan gerejanta pe terkait ku bas orang muda menjadi berkat. E ngatakenca makana gerejanta GBKP adalah gereja yang sangat-sangat melibatkan orang muda guna berperan i tengah-tengah gerejanta. Janah puji Tuhan, COVID-19 enda tempa-tempa mendukung potensi ras talenta i bas anak-anakta si nguda muncul erkite-kiteken. Hampir sada tahun setengah lebih kita enggo memake media teknologi i bas pelayanenta, i je kita sangat melibatkan orang muda. Kepeken adi kalak nguda enda ibereken kesempaten, ibereken kepercayaan guna ndahiken sada-sada dahin, maka anak muda enda pe banci nge berkarya. Salah sada tokoh i bas Pustaka Si Badia e me kap Josua, bagi si enggo ioge kita ndai i bas Josua bindu 1 ayat 5 seh ku ayat 9. Josua ipilih guna nggantiken Musa si enggo idilo Dibata, janah dahin guna mabai kalak Israel gelah seh ku taneh Kanaan la banci lang harus iterusken. Janah kepercayaan guna si e ipercayaken man Josua. Josua nguda denga sanga si e. Ngerana kita memang kerna kalak nguda jadi pemimpin. I bas paksa genduari, minimal lit waluh kalak pemimpin doni enda sangana ipimpin oleh kalak nguda, yang rata-rata ketika mereka dipilih menjadi pemimpin, umurna la seh 40 tahun. Kanselir Austria, Sebastian Kurz, umur 31 tahun ia terpilih menjadi kanselir. Presiden Prancis, Emmanuel Macron, umur 38 tahun ia jadi presiden. Pemimpin Perdana Menteri Kanada, Justin Trudeau, ia umur 43 tahun jadi Perdana Menteri. Janah mungkin lebih dari si e pe lit denga ka. Tapi ate kami ngataken, adi kalak nguda memimpin, maka kai si ipercayaken man bana e, adi ipakekenna alu tuhu-tuhu, luar biasa banci idatken ulihna. Sebab i bas diri kalak nguda e melala ide-ide. I bas kalak nguda e melala kebeluhen, kecepatan yang bersifat dinamis i bas ia. E makana adi kalak nguda bergerak luar biasa, tek kita melala, janah mbue banci idatken ulihna. Memang untuk menjadi seorang pemimpin itu membutuhkan proses. Bicara nguda denga pe Josua menjadi sekalak pemimpin ini melalui proses. Josua labo ipilih jadi pemimpin karbiten, labo. Tapi dia diproses melalui dari hal-hal kecil. Adi sioge kari uga kalak Israel, ope denga bengket ku taneh Kanaan, maka isuruh 12 suku guna mengintai ingan e, termasuk Josua i je salah sada si isuruh guna ngelakuken si. Karakter seseorang itu bisa kan kelihatan ketika dia mulai setia kepada hal-hal yang kecil yang dipercayakan kepada dia. Adi hal-hal si kitik pe banci idahikenna alu mehuli, adi hal-hal si kitik pe idahikenna alu tutus, maka proses-proses e akan menjadikan dia menjadi seorang pemimpin. Termasuk si isingetken kami ndai, Sebastian Kurz, Emmanuel Macron, Justin Trudeau, kerina ia ope denga menjadi pemimpin, mereka adalah orang-orang yang dipercayakan lebih dahulu kepada hal-hal yang kecil, baru diberikan kepada pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar. Josua ndalani si. E makana i bas gereja enda harus terus ilakoken kaderisasi. Kaderisasi e sangat penting gelah terbentuk kari regenerasi i bas gerejanta enda. Gereja akan semakin bertumbuh ketika ada kaderisasi dan regenerasi i tengah-tengah perpulungen enda. Pada waktunya kalak nguda harus tampil di depan. Pada waktuna kalak nguda e, adi enggo ibekali, maka kalak enda me akan menjadi pemimpin-pemimpin gereja ke depan. Janah si e gereja harus ikut bertanggung jawab. Gereja harus mempersiapkan generasi mudanya untuk menjadi pemimpin-pemimpin, bukan hanya di dalam gereja, tapi pe di luar gereja. Tugas gereja memperlengkapi warga jemaatna, termasuk kalak nguda, gelah banci berperan i tengah-tengah kegeluhenna. Josua mengalami si. Tapi Josua sendiri pe kurang percaya diri. Memang untuk membangkitkan rasa percaya diri e labo gampang. E makana ngerana Tuhan man Josua. Tuhan petetap ukur Josua. Tuhan petetap ukur Josua, gelah ia sebagai pemimpin harus dia memiliki keyakinan, sebab mandat si e rehna i bas Dibata nari. Ketika orang muda diberikan kepercayaan, kita harus mendukung. Ula mis sipandangi. Salah-salah sitik biasa, la pedah mis sipandangi anak-anak enda. Justru ketika mereka melakukan kesalahan, kita dorong supaya dia bisa belajar dari itu, bukan supaya mundur dari situasi itu. Tuhan mereken ketetapen ukur man Josua. Lit piga-piga hal isingetken i bas pengogenta enda ndai. Si pertama ikataken Tuhan man Josua, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah." Seorang pemimpin harus memiliki ketetapan ukur. Dia harus percaya atas apa yang dia kerjakan i bas enda. Kadang-kadang rasa percaya diri e me erbahanca kita tidak bisa tampil. Sentabi, i bas piga-piga kali kami ngikuti forum-forum internasional. Nen kami orang-orang muda dari Filipin, dari Afrika, mereka jauh lebih percaya diri dari kalak Asia si debanna, termasuk Indonesia. Padahal dari segi sumber daya manusia, tek aku labo lebih kal ia. Tapi i bas forum-forum internasional adi berdiskusi, lit masuk i bas kerja kelompok, kalak enda ambil bagian, memberikan pemikiran-pemikiran. Dan mereka percaya untuk memberikan pemikiran-pemikiran itu. Terlepas apakah si e kari ialoken kalak ntah lang, tapi dia memberikan gagasan-gagasannya. Sehingga la mamang adi bas forum-forum internasional untuk orang-orang muda banyak dari Filipin dan Afrika, karena mereka mau belajar dan mau menyampaikan pikiran. Hal yang pertama, harus ada rasa keyakinan, tek ia. Sebab tanpa tek, tanpa ukur si tetap, ragu-ragu, kita sulit untuk memimpin. Karena pemimpin harus selalu di depan dan dia akan dilihat. Karena pemimpin akan dicontoh, karena dia akan diteladani. Karena pemimpin akan didengar, karena itu dia harus berbicara. Enda me isingetken Tuhan. Tapi uga makana banci Josua seh ku bas si bage ukur si tetap dingen memiliki kiniteken si paguh? Jelas kal isingetken i jenda nina, "Ikutkenlah kerina undang-undang si kubereken arah suruh-suruhenku Musa man bandu, sada bagin pe ula lupaken." Kita banyak mendengar pasti informasi-informasi dari sana sini. Dan kadangkala kita mengalami kebingungan. I je me mon pemimpin e pe goyah erkiteken buena informasi-informasi. Dan kita nggak tahu mana informasi yang benar. Tapi sekalak pemimpin yang memiliki pondasi yang kuat, e me kap patuh ia nandangi undang-undang Dibata, maka dia akan yakin ketika dia mengambil keputusan, dia lakukan dengan dasar yang kuat i bas enda. Labo erpalasken ngena ate, labo erpalasken KKN, labo erpalasken iajuk-ajuk kalak, labo erpalasken berita-berita hoaks, tapi erkite-kiteken dasar si nteguh bagem ilakokenna. Si peduaken, ikataken ndai, "Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu." Orang muda harus selalu mau belajar. Tidak boleh cepat puas diri atas apa yang sudah dia capai. Maka banci kita memiliki ukur si tetap janah lit kiniteken si paguh, adi kita nggit erlajar terus erlajar. Salah, gagal, biasa. Tapi yang tidak boleh adalah kalau berhenti kita belajar atas apa yang terjadi dalam hidup ini. Hidup ini adalah bagian dari pembelajaran i bas si enda. Orang muda harus terus belajar. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata i bas ogen ndai pe, Perbahanen Rasul-rasul 21, i je lit isingetken kerna empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda denga pe ibereken kesempaten guna muat bagin i bas dahin pelayanen. Kita tidak boleh menutup ruang untuk orang muda berkarya. Kita harus memberikan ruang yang luas kepada mereka untuk berkarya. Sebab arah e me ia semakin bertumbuh, semakin dewasa i bas enda. E makana idapeti Paulus, anak-anak Pilipus pe terlibat i bas dahin-dahin pelayanan. Paulus pun sangat mendukung kerna si. Paulus, rasul besar, juga melihat bahwa keberlangsungan gereja, keberlangsungan Berita Si Meriah e tidak terlepas dari peran orang muda. Tahun enda 73 tahun Permata GBKP. E ertina, ketika 73 tahun yang lalu Permata GBKP didirikan, mereka pun sudah terlibat di dalam kemajuan bangsa dan negara ini, dan juga perkembangan gereja GBKP i bas paksa genduari. Genduari enda ada banyak orang-orang muda GBKP yang berkarya, baik tingkat lokal, tingkat regional, tingkat nasional, bahkan tingkat internasional. Kita dorong lagi semakin bue anak-anakta yang berkarya. Kita dorong terus supaya orang-orang muda Karo bisa tampil di kancah-kancah nasional dan internasional. Tapi maun-maun, kita sendiri kurang ngergaken generasinta, orang kita yang harusnya maju i bas enda. Maun-maun lit ka cakap, "Kai ka nge pemeteh anak ah," ninta ka. Apalagi maun-maun, ya, sekolahna pe nai, lo bagah ninta ka, lo beres ninta ka. Berarti kita tidak pernah belajar dan tidak pernah mengapresiasi. Genduari enda me waktuna kita mengapresiasi orang-orang muda untuk tampil di depan. Jadi man bandu kam anak-anak kami Permata, ayo, iajuk kami kam maju jadi pemimpin. Kalau diberikan kesempatan jadi pemimpin, ambil, pakai kesempatan itu. Kita tidak perlu lagi malu-malu kucing. Kita tidak perlu lagi takut. Karena apa? Karena Tuhan bagi Josua ndai, "Aku tetap nemani kam," nina Tuhan man Josua. Pada bagian terakhir ndai kataken Tuhan, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Em erbahanca mantap ukur Josua ndahiken dahin enda. Karena Tuhan sendiri berkata kepada dia bahwa Dia menyertai kepemimpinan yang dilakukan oleh Josua selama adi ia matuhi undang-undang Tuhan. Jadi lit catatanna. Tuhan akan menolong orang muda untuk terus berkarya dan berkarya, berprestasi dan berprestasi selama tetap mematuhi undang-undang Tuhan. Tentu enda pe jadi PR man banta orang tua, la banci lang, kita juga harus mempersiapkan kaderisasi gerejanta, regenerasi i tengah-tengah keluarganta, i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. Sidorong terus orang muda untuk terus berkarya. Selamat ulang tahun man anak-anak kami Permata GBKP pe-73-ken. Tuhan si masu-masu, semakin maju Permata GBKP, semakin berkarya, dan semakin banyak menjadi pemimpin dalam segala lini kehidupan. Tuhan nemani kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu, Tuhan. KataNdu enggo ibegiken kami. Maka kepeken kalak nguda pe ibereken Tuhan kesempaten guna berkarya, lako ndalanken si ngena ate Tuhan. Kalak nguda maun-maun ragu-ragu, kurang denga ia tek nandangi dirina i bas si enda. Tapi Tuhan mereken kepercayan man Josua. Tuhan mereken kepercayan man kalak nguda untuk menjadi pemimpin. SampatinDu kerina anak-anak si nguda, gelah banci memake kesempaten enda. Janah kami pe kerina banci mengapresiasi, ngergaken kalak si nguda untuk terus berkarya dan berkarya i bas kerina dampar kegeluhen kami. Enda pertoton kami, i bas Jesus kami reh ku Kam. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ras kita tedis. Raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, mari siakuken kinitekenta alu jelas ras tegas. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur bindu 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus si ipersembahken man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 471. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen sekaligus pertoton syafatta ras kita ertoto. Kerina si nasa lit i bas kami enda rehna i bas Kam nari, Tuhan. Kegeluhen kami enda pe lit erkite-kiteken pemereNdu kap. Ajarilah kami ngergaken kerna kai si enggo iberekenNdu man kami, alu tetap ngataken bujur man baNdu. I bas paksa enda tanda pengataken bujur kami enggo icidahken kami, alu kami nehken persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami. Meriahlah iakap Dibata guna ngaluken persembahen kami enda. Gelar Dibata saja terpuji ras ermulia arah persembahen enda. Jenari alu dem kemeteruken ukur, tole kami tetap mindo man baNdu, gelahna min itambahkenNdu pasu-pasuNdu kempak kami. Kam si mereken kepentaren gelah beluh kami ertimbang bage pe muat keputusen i bas kegeluhen enda. Kam ka si mereken gegeh kesehaten man kami, gelah melala dahin-dahin si mehuli ilakoken kami arah kerina dampar kegeluhen kami. Kam ka si mereken keriahen ukur ras kemalemen ate, gelah tetap kami ngasup ngataken bujur si kugapana pe dingen ermeriah ukur erdandanken kai si enggo ialoken kami. Janah Kam ka si mereken rejeki ras kecukupen man kami, gelah ula aru ate kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kerina pendahin ngawan ni perpulungenNdu i runggun GBKP Helvetia enda, Tuhan. Subuk si erdahin pegawe negeri, pegawe swasta, pensiunen, wiraswasta, perbinaga, perjuma, bage pe usaha-usaha si debanna si la ibelasken kami sada persada. Tep-tep wari tambah-tambahkenNdu pemereNdu ras rejekiNdu, Tuhan, gelah tetap kami ermeriah ukur ndalani wari-wari kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna anak-anak kami Permata. I ja tahun enda 73 tahun anak-anak kami Permata. I bas umur 73 tahun enda, pasu-pasuNdu Permata GBKP, baik tingkat perpulungen, runggun, klasis, bage pe sinodal. Gelah anak-anak kami Permata, i bas kerina dampar kegeluhenna, banci jadi kesaksin, naksiken kerna lias ras perkuah ate Tuhan. Si sangana sekolah, pasu-pasuNdulah ia i bas persekolahenna. Si sangana ndarami dahin, bukakenNdu dalan, gelah banci ia pedas datken dahinna. Si enggo erdahin, pasu-pasuNdu, gelah i bas pendahinna banci ia berkarya dan berkarya, semakin terus ia berprestasi, Tuhan. Janah prestasina pe iergaken kalak, banci ia ndatken kesempaten-kesempaten, posisi-posisi strategis i bas pendahinna. Tuhan si masu-masusa. Termasuk anak-anak kami Permata, si nguda-nguda anak perana. Adi lit sura-surana gelah jumpa ras teman geluhna pe, totoken kami. Tuhan si pejumpakenca, maka malem atena, ertambah-tambah keriahen ukurna, erkite-kiteken ipejumpaken Tuhan ia ras teman geluhna, dingen ipasu-pasu i tengah-tengah gerejaNdu, i bas ia njabuken bana. Pasu-pasuNdu kami sebagai orang tua, gelah kami pe banci memahami dinamika kalak nguda, banci ipahami kami jiwa muda, e makana kami sebagai orang tua pe erlajar dan erlajar terus memahami perkembangan anak-anak kami. Pengarapen kami gereja pe banci mereken ruang untuk kesempatan berkarya man anak-anak kami Permata. Alu bage terjadi kaderisasi janah regenerasi i tengah-tengah gereja enda pe, kerna sumber daya manusia banci terus terpelihara i bas masa-masa si reh enda. Tuhan, inget kami kekelengen kami, si sangana bergumul i bas kesehatenna, erkite-kiteken pinakit. Piga-piga kekelengen kami si terpapar Covid, Bapa Keisha Tarigan, Bapa Santa Sembiring, Nande Santa Sembiring. Tuhan, dudurkenNdu tanNdu si melias kempak kekelengen kami enda, gelah banci ia sembuh i bas Covid enda nari. Janah adi ia enggo sembuh, Tuhan, tentu enda pe jadi kesaksin naksiken kerna kuasa ras keleng ate Tuhan si enggo ialokenna. Pegegehindu ia, Tuhan, i bas ia sangana ertambar erkite-kiteken Covid enda. Totoken kami kerna pertua Bapa Klara Sembiring, gelah terus min ersehatna. Nande Koran Sembiring, Bapa Rut Sinulingga, enda pe Tuhan totoken kami. Teluna kekelengen kami enda ipasu-pasu Tuhan, tambah-tambahkenndu gegeh kesehatenna, gelah wari lepas wari ergegehna ersehatna ia, Tuhan. Bage pe teman-teman kami si la ibelasken kami sada persada, tapi ia pe sangana sakit, dudurkenndu tanndu si melias kempak ia. Mari pepalemndu ia i bas pinakitna nari, Tuhan. Kuasa Tuhan erdahin guna pepalem ia i bas pinakitna nari. Meriah ukur kami, i ja i bas tanggal 4 September enda ndai, diaken kami nande Rut Sinulingga, bage pe kekelengen kami Sarah beru Sinulingga, enggo ka itambahken Tuhan umur kegeluhenna 1 tahun nari. Tuhan si nampati ia i bas makeken wari-wari kegeluhenna, gelah tetap idaramina dingen idalankenna bagi si ngena ate Tuhan saja i bas enda. Tuhan, la lupa kami ertoto nandangi orang tua kami si enggo lanjut usia pe. Tuhanlah si masu-masu kerina orang tua kami enda. I bas umur si enggo lanjut, gelah tetap ia megegeh, tetap ia i bas Tuhan, alu bage Tuhan, la ia kelungunen. Keleng ate keluarga, keleng ate perpulungen, tetap igejapkenna. Maka meriah ukurna katawari pe i bas enda. La lupa kami ertoto i bas wari Minggu enda, ilakoken pelantiken unit-unit pelayanan gereja GBKP secara sinodal i Retreat Center Sukamakmur. Tuhan, pasu-pasundu kerina anak-anakndu si enggo ersuruh ukurna guna ngaloken pendilo selaku pengurus unit pelayanan i tengah-tengah gerejandu, termasuk kemahenndu Pertua Levina beru Perangin-angin. Ia pe Tuhan ipakendu guna mperdiateken anak-anak melumang panti asuhen GBKP. Situhuna kemahenndu enda, iakapna enggo banci ia lanai ikut i bas dahin enda, rikutken keberadaanna. Tapi erkite-kiteken Tuhan milihsa, la ia pang nogan Tuhan. Terlebih-lebih dahin enda dahin perdiateken anak-anak melumang. Ise nari si jadi orang tuana adi lanai kami i bas enda? E maka pasu-pasundu kekelengen kami, kemahenndu Pertua Levina beru Perangin-angin. Gelah i bas ia ngaloken dahin enda pe, radu ras teman-temanna si debanna, radu ras pengurus unit pelayanan si debanna, idahikenna dahin enda alu erpengue man Tuhan, "I jenda aku, suruhlah aku, Tuhan." Pasu-pasundu kerinana. Ertoto pe kami kerna Majelis Runggun GBKP Helvetia enda. Kam si masu-masu kemahenndu pandita runggun, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial. Gelah tetap banci mperdiateken pelayanan-pelayanan i bas masa-masa Covid enda. Memang lenga terban kami tatap muka, tapi tek kal kami Tuhan, i bas paksana si enda kerina banci mulihken idalani kami. Tapi ope si jadi kami terus saling pegegehi sada ras si debanna, bage pengarapen kami. Ertoto kami kerna bangsa ras negara kami enda pe, pasu-pasundu terus Tuhan. Khususna daerah Medan, Sumatera Utara enda pe. I ja Covid-19 masih level 4. Pengarapen kami, adi wilayah-wilayah si deban enggo turun ku level 3, level 2, Medan sekitarna pe gelah segera min banci turun ku level 3 ntah pe level 2. Alu bage aktivitas kami pe banci lebih mbue sidahiken kami. Pemimpin-pemimpin kami mulai dari pusat pemerintahan seh ku daerah-daerah pe terus itotoken kami, gelah tetap ia setia dahiken dahin si enggo iampeken negara man bana guna idahikenna. Bujur Tuhan, kegeluhen kami sada minggu si reh enda iendesken kami ku bas tan Tuhan. Ku japa pe kami lawes, Tuhanlah si nemani dingen si ngkawali kami, gelah banci idalani kami alu tetap erpengarapen man Tuhan saja. Bagenda pertoton kami, Tuhan, isehken kami man bandu arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana. Guna ndalanken si ngena ate Dibata, uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan Kitab Ende-enden 286, 1 ras 3. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu. Dingen genduari, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.